Diyos, barhay na aga po sa indugabos, maluhod po kita. Enot, pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo na sa paglaog sa simbahan, sa pag-atinder kan banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit kan cellphone o pagpicture o pagtext. Kung bako man, importante. Urog na sa laog kay ning Santa Misa, mantiniron tatabi ang solemnidad asing kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon kan Santa Misa. Diyos mabalos po. Sa ngarang kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman, sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo, digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibotan. Day kami naging marhay na paraataman, kan sa imong linalang. Day imi nasabutan asin na utob, an sa imong kabutan, na atamanon an kinaban. An kapalibotan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibo, asin ngunyan, namamatean mina, an padusang balik, kan samong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran, kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga paglugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na magig mga responsableng para ataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Amen. Tukaw po. Sa satuyang mga pamibi, isabay ba niya to ang mga minasunod na intensyones? Pasasalamat, dulot kan Benaventura family, siringman ni Marina. For blessings received and family protection ni Edna Torre and family. Pasasalamat ni Princess Barnuevo, Marcelo Barnuevo Jr. and family, ni Edeline D. Barcelon. For birthday blessing ni Jude Anton J. Kaine. Pasasalamat ni Leo and Cynthia Ramos, ni Mr. and Mrs. Teotimo and Lubiano Jr. and family, and ni Ruel and Arlene Dawal Almasco. Mga espesyal na kahagadan. For enlightenment of the Holy Spirit of Daniel Javier, dulot ni Don and Teddy. For help and guidance to pass the PLE ni Alda Lu Aldea. For success of physician licensure exam of Francia Ramirez, Can Ramirez family. For success in physician licensure exam of Jill Isabel Bertis, Can Bertis family. To pass the board exam ni Ed Luis Molo and Rian Vibal. For fast recovery of Emma, Can Calios and Levendino family. For physician licensure exam of Nicole, Can Basanta family. And for Tess Boaloy safe travel to Germany,
ni Arlene Dawal Almasco. And para sa kapahingalo ang kan mga minasunod na kalab, ki Johnny Juan Asin Gloria, kan Asupardo and Cantara family. Ki Froilan ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Ki Jean Espiridion and Teresa ni Lani Domiquel. Ki Maria and Roberto and All Souls kan Benaventura family. All Souls ni Tita D. Imperial. Ki Emiliana kan Manrique family. Ki Ida and Carlos ni Leo and Cynthia Ramos. Asin ki Susana and Crystal Joy ni June and Lani Rico. Sa giraray mga tugang ko kay Kristo, Diyos marhay na, aga po sa Induga Boss. Ngunyan, ikatulong Domingo kan Paskwa, kan pagkabuhay liwat. Magtinindog po sa pagpuon kan Eucharistia. Dakulang biyayang pangako niya, Sa ngaran ka na maasin kanaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro kang Espiritu Santo, mapasendo ka, boss. Asin sa imong espiritu. Maray na aga sendo ka, boss, mga tugang. Maray na agaman po, Padre. Ako untaan sa tuyang mga kasalan, nga ni magkano kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita ga, boss, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pambibi sa kagurang natang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat at tulungan, sa mga taong marayan mo. Inoong maumikari no ng piyawi ka, sinasambahi ka, pinamamunawi ka, pinapasalamatan ka. Uli ka na kulamong kamurawayan, aguran na ng Diyos sa langit
Jesucristo kaiba ng Espiritu Santo sa kanunayan ng Diyos Ama. Amen. Mamibig kita. O Diyos, danay na magrukyaw an sa imong banwaan, tanganing binago sa pagkaaki inin puso, sindaman sa nang naguugmangunyan, na ibinalik sa kamurawayan nin pag-ampon, maghalat kanal daw nin pagkabuhay liwat sa paglaom nin panatag na kaugmahan. Huli kay Jesucristong, kagurang nanyamo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Pinagirumduman ni Pedro ang mga Hudyo na si Kristo iyo ang aki kan Diyos. Alagad sa indang pinagadan. Ang sa iyang pagkabuhay liwat, iyo ang pagpahiling kan kapangyarihan nin Diyos. An enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Nagsabi si Pedro sa katauhan, ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, asin ni Jacob, ang Diyos kan satong mga magurang, pinapamuraway ang surugoon niyang si Jesus, na sa indong ipinasaluib asin pinagnigaran sa atubang ni Pilato. Pagdesisyon kaidto na siya butasan. Kamo pignigaran nindo ang banal asin suripot. Hinagad ang paragadan na iduhol sa indo, asin ginadan ang kagibo kan buhay. Alagad, binangon siya kan Diyos hali sa mga gadan, asin kami mga saksi. Ngunyan mga tugang, aram ko nakagibo kamo kaidto unong kandai pagkasabot, siring man ang sa indong mga puon. Alagad, siring inutob kan Diyos ang kaidto pa niyang irinurukyaw sa nguso kan mga propeta na ang sa iyang Mesiyas, Matios. Kaya magbakli kamo asin magbirik, tanganing mapara ang sa indong mga kasalan. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon. Nagapod ako, simbaga ako, o Diyos kan sa kong kasuriputan, sa kahorasaan pinagianan mo ako. Kaugayi ako, dangugaan sa kong pamibi. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon. Aramon nindo na pinalain kan kagurangnan ang sa iyang devoto, ang kagurangnan madangog, pag-apod ko sa iya. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon. Dakol ang nagsasabi, si Isay ang mapahiling sa mo nin kapangyarihan, pasiranga sa mo ang ilaw na iyo ang sa imong lalawgon. Kagurangnan, tinawan mong kaugmahan ang sa kong puso, urog ki kan magsagana ang trigo ninda sa kaara. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon. Sa katuninungan, paghigdang gayo, mapapaturog ako, tay kakagurangnan, ikasana ang nagpapatiwasay sa ko. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon. Ikaduwang babasahon. Ang pagtubod ki Jesus, iyo ang magdadara sa to sa Diyos. Iyan ang pinapahayag sa to ni San Juan. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Juan. Mga aki kong padangat, ini isinusurat ko sa indo, tanganing dai kamo magkasala. Alagad kun may magkasala, igwa kitanin paraklito sa Ama, si Jesucristo na suripot. Siya ang paumay buot para sa satong mga kasalan. Bako sana para sa sato, kundi man para sa bilog na kinaban. Digdi na aaraman tana,
midbid ta siya, kung inuutob taan sa iyang tugon. Ang nagsasabi, midbidbid ko siya, na dai naguutob kan sa iyang tugon, putikon, asin mayo siya nin katotoohan. Alagad ang naguutob kan sa iyang tataramon, totoong nalubos sa iya ang pagkamuot kan Diyos. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipagrukyaw niya to ang Santo Ebanghelyo. Alleluia, Alleluia, ikakabulanan at nawalan, ano ay asin, Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukiyaw kan banal na ebanghelyo susukisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang duwang disipulo, isinaysay maninda ang nangyari sa dalan. Asin kun paano ninda namidbidan si Jesus sa pagbaakan tinapay. Mantang nagtatarampasinda kay ni, siya tuminindog sa tahaw ninda asin suminabi sa inda, an katuninongan mapas sa indo. Nasustuhan sinda asin natakot. Naguhona na espiritu ang natatanaw ninda. Nagsabi siya sa inda, taano tanagkapurisaw kamo. Taano tanagkakaigwa pang mga pagduwa-duwas sa indong mga puso. Hilngaan sa kong mga kamot, asinan sa kong mga bitis. Akong gayo ini. Duta nindo ako asin hilnga, tan espiritu mayo nidlaman asin tulang. Siring sako na natatanaw nindo igwa. Pagkasabi niya kay ini, ipinahiling sa indan kamot sa kaanbitis. Bantang day pasinda nakapagtubod huli sa kaugmahan. Mantang nagngangalas pa, nagsabi sa inda, igwa ka mo nin makakakan. Dinarahan siya nin sarong kaputol na inasal na sira. Kinuha ini sa tubang ninda, siya nagkakan. Nagsabi siya sa inda, iyo ini ang tataramon ko na sinabi ko sa indo kanakuyaon pa sa indo. Kay puhan mautob ang gabos na nasusurat sa tugon ni Moises sa mga propeta asin mga salmo dapit sako. Dangan binuksan niyan sa idang mga isip sa pagsabot kan mga nasusurat. Nagsabi siya sa inda, siring nasusurat na magtitios an Kristo, asin mabubuhay liwat hali sa mga gadan sa katulong aldaw, asin ihaharubay sa ngaran niya ang pagbakli para sa kapatawadanin mga kasaklan, sa gabos na nasyon, puon sa Jerusalem, kamo mga saksi kay ni. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-obaw sa imo Kristo. Sa giraray maray na aga sa indugabos mga tugang. Nasa ikatulo kitang Domingo kan panahon kan pagkabuhay liwat ining Easter season. Duwang Domingo ang nakaagi, pinagselebrar niya to itong pagkabuhay liwat o resurrection ni Jesucristo hali sa mga gadan. Asin kung mariparo nindo virtually, gabos na mga pagbasa, nakasentro digdi sa pangyayari kan pinaka-enot na Easter Sunday morning. So basically, kung hilingon ta, we are still on that Sunday morning, we are still celebrating Easter. Kanakaaging Domingo, nadagog niya to kung papaano pinahiling ni Jesucristo ang kararuman kan sa iyang pagkaherak, pakusa na sa pagpapatawad kan mga nagadan asin mga nagtraidor sa iya. Thereby, of course, creating the sacrament of confession. Kundi pati sa iyang mga disipulos, pinamati niya ang sa iyang pagkaherak. Kaya kung kita nagtutubod na si Jesucristo tunay na nagbangon hali sa mga gadan,
kinakaipuhan man niya to na magbangon, hali duman sa tuyang pagkawara nin pagpapatawad, hali duman sa tuyang mga manlaylain na kauyaman, asin kamautan na magbalos. Kaya ngunyan, na ikatulong Domingo, kaining Paskwa, pinagpapagirumdum kita kan sa tuyang mga obligasyon bilang mga testigo. Mga testigo na inaapudan, na iheras ang sa tuyang mga personal man eksperyensya kan resurreksyon sa ibang tao. Sa satuyang ebanghelyo ngunyan, hali sa ebanghelyo ni San Lucas, ini pakatapos mismo kan mga report o pagbareta kan duwang disipulo kan mapasiring bagasin na duman sa Emmaus. Pagbalik ninda, iyon na ini ang nangyaring tagpo. Asin pinagtawan, pinagpataratarahan si Daneso Kristo, katuninongan mapas sa Indo. Asin importantehon ining greeting na ini, ninhulita sa mga disipulos, nahiling sa pagkagadan ni Yesu Kristo. Nahiling sa pagkagadan kan sarong tawong namumutan nindang marhay. Asin ngunyan, sinda natatakot naman para sa indang buhay. Kaya nga ni baga nagtatarago. Kaya nga ni nagbalda si Yesu Kristo. Duman sa tahaw ninda, tanan nakalak ang pintuan ang mga bintana. Tabaka madakop sinda. So ining katulinongan, iyo ang kinakaipuhan kan mga disipulos more than anything else. Pero mas kinangani nadagog ninda, ining patarataran ni Yesu Kristo, natatakot man giraray sinda. Di ninda aram kung ano, paano ninda i-interpret itong tawo na kang Friday, gadan, nahiling ninda nga ni sigurong inilubong, asin ngunya nasa tahaw ninda. Kaya pag-una ninda kay Yesu Kristo, sarong multo. Sarong kalag. Yet the figure before them is not a ghost. Kaya inimbitaran sinda ni Yesu Kristo, maringaya, hilinga, kaputan nindo ako. Because the figure before them is actually flesh and bone. Yaon pa nga ni sugira, kan mga pinagpakuan sa iya. Kaya mas kinangani sa mga disipulo, they nalingawan, so pagsakit asin pagkagada ni Yesu Kristo, luway-luway, so katulinongan, naglalaog na sa indang puso. Asin sabi ni San Lucas, nagpuuna sindang mag-ugma. So bilang pruweba pa, kan sa iyang tunay na identity, naghagad si Kristo rin makakaon. Nyata ta importante ini, nyata ta pinagkaag ni San Lucas, ining detalye na ini, nyata ta importante na ikag ni San Lucas na si Yesu Kristo naghagad din pagkakan. Importante ini, asin padagos ining importante para sa tuya, ninhulita sa mga disipulo, namidbidan sa Yesu Kristo sa kadakol na mga karaunan na nagiribanan sinda. Malangani baga su duwang disipulo na pasiring duman sa Emmaus, namidbidan sa Yesu Kristo kan pagbaak kan tinapay. So ining mga description nin mga meals na siring kay ini, actually, defining element ini sa Ebanghelyo ni San Lucas. Asin sa paagi nin pagkakan, kasabayan sa mga disipulo, pagkatapos kan sa mabuhay liwat, si Yesu Kristo pinagpapabalik sa inda, itong mga karaunan, especially itong Last Supper na sa indang pinagsaluhan. Kaya ining Last Supper, asin sukadakol pa, na mga karaunan na nagharampangan sinda, pinagpapahiling kay ni ang importansya
nin pagkakan na yaon man ngunyan sa tahaw niya to. Ining Eucharistia na Domingo niya to na pinagheherasan. Kaya magayon na enot ining pagpapagirumdum sa tuya, na ining sa tuyang selebrasyon kang Santa Misa is actually an encounter with Jesus. Sa paagi kan tataramon kan mahal na Diyos, asiman sa paagi nin komunyon. So siring na si Jesucristo pinagsusugo niya sa iyang mga disipulos na maging testigo sa kung ano ang pinagsasabi kan Escritura. Ang satuya man na selebrasyon kay ining Santa Misa, pinagsusugo man kita. Siring na su mga disipulos, pinagpadara ni Jesucristo to announce the good news of Jesus, especially His forgiveness of sins, kita man sinusugo nagibuhon an parehas na bagay. Kaya kung hilingon niya to, igwang logic, igwang reason, digdi sa mga pinagigibo ni Jesucristo. So our faith is rational. Our faith is logical. It is reasonable to have faith. It is reasonable to believe the things that faith proposes to us through our intellect and the will. But of course, if we believe, kung nagtutubod talaga kita sa mga pinagsasabi kan sa tuyang kagurangnan as in sa tuyang pinagigibo bilang mga Katoliko, there is always that constant obligation to be witnesses of this belief. Kaya man paano pwede na pinagtutubudan ta sana, iyong Father, tama iyan, nagtatapos na duman, di ban pwede iyan. Kaya magayon so sinabi kay itong sarong padi, si Father Evaristus Abu. Naghapot siya, what is the point of being the first person to hear a really good news if you never get the honor of broadcasting it? What is the point experiencing the greatest event that ever happened in all of human history if we never get to share it with one another? Sa puntong ini, magayon na putod niya ito ang satuyang sadiri. What is our personal experience of Easter? Puun kang aldaw na ito, sabi yung tanah kang 3 Sundays ago, what changes have we noticed in our spiritual life in the course of that 40 days of Lent? Siring baya ki Pedro, nagbalo naman daw kita magpangadji para sa sarong tugang nyato na nangaipo sa ngaran ni Kristo. Anong nangyari pagkatapos kay ito? Siring duman sa duwang disipulos, na nanumpungan an sa tuyang kagurangnan kan duman sida sa dalan pasiring sa Emmaus. Igwaman daw kitang personal na enkwentro kay Jesucristo sa mga aldaw na ini. Have we had any close experience that made us become more convinced that Jesus is really our God? O makamurumundo kay ni, baka wala kitang experience ka iyan, tabako kita aware. Kaya pinag-isabi sa tuya ni Jesucristo ngunyan, do not keep your faith to yourself. Kan patapos na bagay ning ebanghelyo na sa tuya na pinagdangog, sinabi ni Jesucristo duman sa iyang mga disipulos, kamo ang mga testigo kay ining mga bagay na ini. You are witnesses, we are witnesses, mga testigo kita. But what should be the content of our witnessing? What are we to say to the world? What precisely are we witnessing to?
Sa giraray, kung hilingon niya to sa tuyang ebanghelyo, masasabi niya to na ang bagay na dapat niya to na pinagtitestiguhan, warang iba must be repentance and forgiveness of sin. Sabi ni Jesucristo, iharubay sa ngaran niya ang pagbakli para sa kapatawadan nin mga kasalan. So our primary message to the world is the same message na nadawog niya to duman sa gibukan mga apostoles. Kan pagproklama ni Pedro duman sa kadakol na mga tawo, dinhulit na nasaksihan ninda itong pagbulong sa sarong tawo na day na nakakalakaw. Anong sabi duman ni Pedro? Repent therefore and turn again, that your sins may be blotted out. So sa pagproklama pala niya to kay ning pagkabuhay liwatkan sa tuyang kagurangnan, the singular response we must demand from those who listen to our message is repentance from sin. Katunay mananggad sa Jesucristo nagadan, tangani na patawadon ang sa tuyang mga kasalan. But if we remain in sin, pinapako tagiraray si Jesucristo dyan sa cross. Kaya nga ni iyo iniso sinasabi duman sa ikaduwang pagbasa na nadagog man niya to. The best form of witnessing for Jesus is by walking in His light. Sa paglakaw sa dalan niya, sa liwanag kan sa iyang mga katukduan, in obeying His commandments. Sabi nga ni San Juan, if we claim to know God with our lips, while our actions proclaim a different gospel, we are simply deceiving ourselves. Kaya, digdingin mo niyan ang magiging a bit uncomfortable para sa tuya. Kita na mga inaapod na Kristiyano, kita na mga inaapod na Katoliko. Paano man agad kita magiging testigo digdi sa tuyang pagtubod, digdi sa realidad na si Jesucristo nagadan para sa tuyang mga kasalan kung kita yaon pa man giraray sa pagkakasala. How can we cure the world with blindness if we ourselves are also blind? How can we tell people about heaven when we are living as though heaven does not exist? Kaya siguro, bako kasing rikas ang pagtalubo kan Kristyanismo sa ngunya na mga panahon kaysa sa kaito, dinhuli ta kaito talagang nahihiling kan mga tao kung ano ang gawi asin gibo kan mga Kristiyano. Sabi nga ni kang sarong autor, the greatest challenge facing the Christian faith today is that there are so many preachers but only few doers. There are so many churches, but only few true worshipers. There are so many church-goers, but only few witnesses. Sarong aldaw daa si Saint Francis, inagda susarong mongha na mag-iba sa iya duman sa banwa, tangani na magproklamakan marhay na bareta, tangani na mag-preach, tangani na mag-sermon. Kaya excited dun ining aki pa na mongha, asin nag-iba kay Saint Francis. Pag dumanin da sa banwaan, naglakaw sinda, duman sa mga kalye kan banwa, asin nakiuron sa mga tawo, nagtabang sarong gurang,
nagtabang mag-alsa kan mga nasa saod. Dangan pagkatapos kay ito, nagbalik na sinda duman sa indang pinag-iistaran. Not even once had Francis addressed a crowd. Di man nadangog kay ining aking mongha na si Saint Francis nakiuron manunungod sa Ebanghelyo. Kaya disappointed maray ining aking mongha, tauna niya, mahihiling niya si Saint Francis na magsermon. Kaya sabi niya duman kay Saint Francis, huna ko baga ngaya, maduman kita sa banwa, tanganing mag-preach. Sabi man ni Saint Francis, indeed we have preached. We were preaching while we were walking. We were seen by many and our behavior was closely watched. It is of no use to walk anywhere to preach unless we preach everywhere as we walk. Pinag-iimbitaran kita na maging testigo kan sa tuyang pagtubod. We are being reminded to talk not just about Jesus, but let our very life of obedience to God and holiness become our amplifiers, our speakers. So agado niya to, antabang kan sa tuyang kagurangnan sa dakulaon na obligasyon na ini na maging testigo kita kan sa iyang karahayan, kan sa iyang marhay na bareta. Asin lugod, tawan kitang kusog sa pagibo kaiyan. Amen. Matindugan ka, boss. Sa tuyang ipahayagan, sa tuyang pagtubod, kita ka, boss, nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit, asin kan daga, kan gabos na nahihiling, asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin na mundagikan sa Ama, bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Uli sa iya nagkaigwa kan gabos, uli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, nagkilig siya halik sa kalangitan. Asina nilaman huli kan Espiritu Santo, ki Birhen Maria, asina ni tao. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kani katulong aldaw na buhay liwat, sosog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. Ang sa iyang kahadean, daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagdaoning buhay, nagikan sa Ama asin sa aki. Siya kaiba kan Ama asin kan aki. Sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagining mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin, apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin nagahalat ako ang pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin sa buhay na maabot na panahon. Amen. Mga tugang iitas niya to, an sa tuyang mga pangangaipo, sa tuyang Diyos Ama, an sa tuyang simbag, kagurangnan hinanyuga, an sa mong pamibig. Kagurangnan, ninanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang simbahan, padagos na magtaong liwanag sa pagtabang sa mga tawong yaon sa kadikluman, na makamidbid ki Kristong nabuhay liwat, andalan, katotoongan, asin ang buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang sa tuyang pagkabuhay, maging tunay asin buhay na tanda ning katuninungan asin kaugmahan. Tanganing huli sa to, si Jesus mamidbidan kan iba. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing mag-ako kita kan kusog na magpatawad sa mga nagkasala sa to, asin kang grasya na dainanggad magrimpos
nin kulog buot. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyogaan sa mong pamilya. Tanganing ang mga nagsasakit, mga inaapi asin mga nagihelang, makakuanin tabang asin kusog buot, na dainang gadsinda, mawaranin paglaom. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyogaan sa mong pamilya. Tanganing ang mga gadan, makisumaro na sa katuninungan ni Kristong na bukay liwat. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyogaan sa mong pamilya. Amang langit nun, Ginoo maumbi ka, hulikan sa imong biyaya ning katuninongan, na dai ka katawkan kinaban. Magdanay lugod kami sa katuninongan, hulikan sa muyang pagmidbid ki Jesus bilang kagurangnan kan sa muyang buhay. Siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Ikaw inilululong, kundi sa mong pagkamuon, panlilog niya mong buhay, katalingkasan. Ako aman kagurangnan, ilingatan niya mumunyan. Lugod mangingkan dali kaligtasan para sa samot. Magpamibi ka o mga tugang, tanganingan sako asinan sa inungatang, makumalugod kan Diyos sa mga makakamhan. Apoon man lugod kang kagurangnan nan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asing kamurawayang kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurang na nakikimahera kami, akuon mo ang mga atang kan simbahan na nagrurukyaw, asin para sa iyan tinauan mo kan dahilan ni labi-labing kaugmahan, warasan mo kan bunga ninding sakod na kagayagayahan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas. Ni kakagurang na ni pagrukiyaw sa kabos na panahon at ang ani mas mamuraway na yarubay urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Di siya naguntok sa pagdulot kan sa diri para sa mo at ang ani danay na sinusurog kami sa atubang mo idinulot na sakripisyo day na siya ngunyan magagadan ginadan siya danay na buhay. Kaya sa bilabing kaugmahan kan Paskwa, naguugman gabos sa bilog na kinaban, pati nga niyan mga lagit no na virtudes, asin ang mga angeles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Langit asin daga, panukan sa imong kamurawayon. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Paladanan minadigdig sa ngaran kan kagurangnan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabod din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang na mimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo.
Kan siya sa rugaring niyang buot pinasaluiban sagod sa pasyon. Nagwa siya ng tinapay asin pagpasalamat binaakini. Asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako ka mga boss asin magakan kini. Tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako ka mga boss, asin maginom kini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Magkagadan mo kagulangan, ipinakamari. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahaya, sagod na ikaw magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis tin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapaghanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man ginumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na magadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Birhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaituban ng kapagaygaya sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, maghumawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamahan kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan ka naman nakakaligtas na tugon na sinbinatuod kang Diyos do na kaugalian na ngahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamuan katurinongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Siling manan kamurawayan sa mga kapanahon. Hesu Kristong kagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katurinongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katurinongan itinataw ko sa Indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kunden pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ikay nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katurinongan kan kagurangnan, danay namapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatidarauhan kita kan katurinongan ni Kristo. Peace be with you. Peace. Peace. Mga tugang uyan, Kordero kang Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bakaw akong maninigo na ikamagdako sa sakuyang karong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi
an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko an sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami na kay raking hilinga an sa imong banwaan. Asinan pinagkanigo mong baguhon hulikan mga misteryong ding sagkod, tugutan mong makaabot sa day nalalapang pagkabuhay liwat kan hawak na pagmumurawayon. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantiner kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya to sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo. Nag-abot po sa 36,396 pesos and 5 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa is 2,570 pesos. Ang second collection, nag-abot man po sa 7,470 pesos and 20 centavos para po ini sa pro seminaryo. Sa Abril 20, aldaw nin Sabado, ang Vicariate of Saint Raphael, kaibahan sa tuyang parokya, magkakaigwa nin Baklay Jubileo
2024. Matilipon po sa Padre Pio Parish Shrine sa Rawis sa oras na alas 4:30 sa pagkaaga. Asin susundan nin Jubilee Walk pasining sa Our Lady of Salvation statue sa Tamauyan. Asin susundan man po ni Santa Misa sa oras na alas 6:30 sa pagkaaga. Iniimbitaran kamo sa nasabing aktibidad asin magsarabay sa paglakbay. Siring man, available na po ang 12 inches na imahen ni San Judas Tadeo. Year of Participation t-shirt asin St. Jude t-shirt sa Satuyang Parish Office. Asin maabot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging semana. Mga anonymous, duwang 1,500, tulong 500, asin 200. Donation through GCash, 1,850. Bitangkor and Baldon family, 1,000. And Morcoso and Adriano family, 1,000. Diyos mabalos po. An kaguragnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katoninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ayon ihayag purihin siya, at aming ibunyag awitan siya. Pagliligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, ang siyang sa mundo'y tumubos. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at alay siya'y marangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan, Hallelujah. At isigaw sa lahat, kalinga niya'y wakas, kayong lunas sa pag-ibig niya sa inyo ay Halina't sumayaw buong bayan, sabay sigaw sa libutan. Ang ngalan niya'y aming singingin ng bigling, liwanag ng Diyos sumaaging. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at alay siya'y marangalan. Ating pag-iwang pag-ibig ng Diyos sa tanan, sa tanan. Ating pag-iwang pag-ibig ng Diyos sa tanan, Hallelujah. Good morning po.